Ырӑ кун пултӑр. Хӑвӑрпа паллаштарӑр-ха, мӗн ятлӑ пулатӑр, ӑҫтан килнӗ эсӗр ҫак чӑваш тум уявне тума? Эпӗ Петрова Людмила Арсентьевна, хула, Мелеуз хулинчен килтӗмӗр. Кӗскен паллаштарӑр-ха хӑвӑрӑн ӗҫӗрсемпе. А кунта пирӗн муниципальный районран Актембек Центр развития творчества детей имени чувашского просветителя Ивана Яковлева. Эпир уже вунтӑватӑ ҫул ӗҫлепӗр. Пирӗн окуподелкӑсене, ачасем тунисене хӑйсен аллисемпе тунӑ, педагогсемпе ӗҫлепӗр эпир. Пирӗн пӗртен-пӗр центр Российской Федерацинче. Чӑваш чӗлхи вӗрентекен центр эпир ачасене садиксемпе, садиксенче ӗҫлетпӗр ҫавӑн пек. Кунта Ак мӗнле уявсем ирттерни книжка раскладушкӑсенче тӑватпӑр. Пирӗн кунта книга отзыв пур. Книга отзывра пирӗн Архипов, президент Чувашского национального конгресса. Ҫавӑнта отзывӗ ҫырнӑ, потому что эпир документсене кайса буклетсем тӑватпӑр, и ҫавсене кайса илсе кайса кӑтартнӑччӗ. Пирӗн кӑтартмалли акӑ использовать тӑватпӑр чӑваш костюмне, и ҫав чӑваш костюмне Ҫаксене пӑхса, ҫаксене пӑхса книгӑсене эпир ҫавсем, ҫаксем, ҫак книгӑсемпе слепӗр. Пире кӑна Чувашский республикӑпа Башкортостан договор ҫырса кӑна пирӗн отдел образования снабжать ҫак книгӑсемпе. Ҫавӑнпа эпир тӑрӑшатпӑр ҫавсене использовать туса ҫавӑн пек япаласем тума. Тӗрӗс ӑнланнӑ тӑрӑх Василий Васильевич кӗнеки тӑрӑх эсӗр пӑхса ҫакӑн пек ӗҫсем тӑватӑр ӗнтӗ. Да, ҫавӑн пек тӑватпӑр эпир, ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр, потому что эпир ӑна унпа встречаться та тунӑ, ак презентаци книгара та Чебоксарта пулнӑ. Ҫавӑнпа эпир ҫак книгана пӗрремӗш илсе ҫак книгана использовать тӑватпӑр хамӑрӑн ӗҫре. Вӗсене уж ачасем хӑйсен аллисемпе тӑваҫҫӗ педагогсемпе. Эпир тӑватӑ направленипе ӗҫлетпӗр. Чӑваш чӗлхине вӗрентетпӗр, фольклор, ташӑсем, юрӑсем юрлатпӑр. Краеведение, чӑваш, чӑваш историне вӗренетпӗр. И декоративно-прикладное искусство пирӗн. Эпир тӗрлетпӗр. Чустаран аксем пек матрешкӑсем тӑватпӑр. Кунта акӑ чӑваш костюмӗсем. Хушпусем хамӑр тӑватпӑр. Ку салфетка. Мӗнле ӳкерчӗк ӳкернӗ-ши ҫак? Ҫав книгасем тӑрӑх.